Day 3 da akhoi da Srinagar hotel dagi DAL LAKE ki houseboat da shift tawe du gaina chara pagaini sena breakfast ne ahamba da papaya chare duduga omelette hawhale omelette chare duduga cha su thakle cha se adum hawe aduduga pasta se hawroi do mala ga yam hawe se pasta se masala ga yam kan yam bo ide aduduga bread toast ta holaga omelette tu ga hapa chare si su hawe dum crunchy ga ora sina moina tan horame puri aduduga chole ga si su adum hawe aduduga lunch na sigi salami waswan nam si mafam sida chare e biryani se punsi da si ho hauta biryani cha drisina chak ne aduduga sina hawai ni am tomato sauce ma le ba kai hawai na ha si bu sa ba ya da sigi mafam je thokla ga chare keno chicken fry ne fish fry ne to mafam si dam haw sine I haw khon jar pa sine fish fry ne ba duga nakan da si yarokpa keno se chutney jam haw duga garden mamang de chara pan duga sina houseboat yore cha thai duga dinner do smaina yum gi dap ta chare hawai ne kebab thong bane duga sabji ne do yam haw moi yum da gi thong